Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta kha hi topic timbirhi a ni ta ti-video timbirhi no ve ni ku a swa fana ni swi eka ndhawu yin'we about Benny Mayengani refill up and then tlhelo na hi ku I feel like ka ka team Doctor Joe Shirimani team swi tikomba na ku maybe ku nga ku na riphotoso nyana xikarhi a ni tivi a ni tivi yeah. So of course ta sungula hi Benny Mayengani refill up Giyani Stadium. Yeah, so the only reason ni kha ni ta video, I'm just curious ku ya ha ri kona Giyani refill up stadium na hi ti 3 ta September, because loko ni kha ni cheka page ra Benny Mayengani the president, na n'wina loko mo ri cheka mi ta swi vona, like a swi tikombi ku na vibe towards that event. So a ni tivi, a ni tivi, I'm just curious, I'm just curious, I'm just curious, a ni tivi, because i khale ku gcina ku postiwe swona, like ku postiwa like hi swona ku right swi le ku push-iweni ka this page. Loko wo cheka the last time, vo March, somewhere around there, vo image loko ya ri yeah, 28 March. So a ni tivi, a ni tivi, and the event is very very close, as you can see now, yi very very close, yi le ku teni. Leswi hi nga ta swi vula, event yi le kusuhani swinene. I mean, September yi le kusuhani, mara loko ni nga nchumu a ri hedzi kumbe xa vo plan hi tivani hi ti-event, mara I feel like event yo fana liya kahle kahle yi need maybe more promotion. A ni tivi, maybe ni wrong. I just feel like you need more promotions. A ri hedzi, maybe ni wrong, mara I'm just curious. So loko ku posta swin'wana hi yona, oh, no problem, ni nga kota ku vona update, but I feel like maybe yi nga ha ri kona. A ri hedzi, maybe ko pulaniwa, hayi, a ri hedzi tiva yini. Yeah, and then from there loko suka la ta hi kha hi hi topic ya number two yo, I feel like ka team Dr Joe Shirimani ku na riphotoso nyana. Yeah, of course, yeah. So this is based on post leyi ni nga yi vona yi postini ka page ra Dr Joe Shirimani, nga fika tsariwa ku dlaya nyoka's album 80% loading, Bresthon and Ntsako Shirimani, KK Shirimani, Mafamba and separate female artist ti ta ti ta ta hi ku landzelana. Yeah, Team Shirimani Music. Yeah, loko se va tsara va ku dlaya nyoka's album 80% loading, yo ni ve ni yo cheka ku when last did dlaya nyoka release something, like mi kuma ku hi yena like a rhangini laha ndzi ni ya ka YouTube. Of course, loko hi fike hi searcha, hi ta searcha ku na risimu rin'wana ri humile va Samson and stuff like that. So hi vona ku when last did they release va Samson. Let's check when last did they release. Loko hi cheka laha, hi fike kuma ku last time loko va release a ku ri 2018. So imaginani guys, Dlaya Nyoka has been at Team Shirimani for many years, mara last time loko a release ku va ku ri yena nga rhanga, like a ngo lo feature was 2018. Imagine na 2018, and swi komba ku khala ready misa loko i khala ka wa i ta kha a release so i ta kha a release so va landzelela i ta kha a release so like from 2019, 20, 2021, 2022, I think even in 2020 or 2022, like already a ready. Ho hi cheka swin'wana ka channel ya mina, ho ni mi komba ku ni vulavula yini. Dlaya nyoka Master Tsongana, so ni mi komba ku ni vulavula yini. Ya ni vulavula video leyi i ya rini leyi kasi ni ka ni nga swi tivi me a ku ri ya ri, oh, 2021. Yo, swa ku khale misa wa ready. Yeah, so u ni mi twisa his snippet loko a kha a yimbelela hi 2021, kombisa a ready na laha a kombisa ku i ready ku release. So hi twa ka kha a yimbelela laha. Valoyi valoya na veseko, valoya na nhlikane, njhe hi ta pona ke? Valoyi valoya na veseko, valoya na nhlikane. As you can hear kwale, already like a ready, like a ri kha a kombisa ku ha tinsimu leti nga ready. So mara still a nga releasanga, so a ni koti ku twisisa, So a hi ndzeni, a hi yeni ka Mafamba, ne ka Mafamba. Yeah, the last time loko Mafamba a humesa track, i humesa track yin'wana a yi nga tsakisangi. A yi nga tsakisangi track liya. Let me try to check that name. Name a ku ve ri va ku lava kaya, I think yona the last. And I remember ku na Mandla i ze a endla a video about it. Ho ni zama ku searcha, i ze ku endla na video about yona track liya. A vulavula timhaka ta va ya mastering and stuff like that. A video ya kona hi leyi. Ya hi leyi ku ri va ku lava kaya. Va ku lava kaya, khandziya xitututu ni ku heleketa. As you can hear, yeah, if kombisa ku there were some issues yaleyo video, ku mi nga yi searcha, mi kota ku ya yi vona, a fika kombisa. Ya, ende Misa lomu a fambela ku humesela a ku humese a humese as a single swa 2021. Munhu lowu a ku ri khale na a kha ku lava ku humesa album like yi lwa na ha tsundzuki no i gine ku humesa album rini laha to be honest a ni tivi. Mina ku na ku tala ta leti-single na a hi tivi mara i kwale ka team a hi tivi. Vo K_K a hi zameni ku va vona K_K ku i gine ri ku humesa yena like ku ri yena album a ni tivi mehe. A hi voneni K_K Shirimani wa vona ku i gine rini ku humesa album loyi. Loko ni vona na swi komba na ku 2 years ago, 3 years ago, I think the ya leyi nga kule ngopfu ku ta ku ri leyi wa hi vona ku i gine rini ku humesa album Mafanato 2018. Really? A ni tshembi, a ni tshembi, a ni tshembi. Oh ku tlhela ku na oh ku na yin'wana yi nga follow ku na yin'wana yi nga follow ya va Mapiyani ya i 2019 ya ni hlamala ku 2018 ya so 2019 last time loko a humesa album. So imagine ani mara i kwala ya and the K_K munhu loyi ni vona ku ya at least a va ri karhi a tisa nyana ntikelo nyana hi ku vona ka mina, mara na yena a nga ri ku humesiwa a ni tivi ku va operate xinjhani because I kind of feel like loko mi ri a team laha a fanele ku humesiwa music wu humesiwa like ku humesa free of charge and then mali yi generate-iwa from ti-sales a ni risimu ra xavisiwa.